Gerallt Pennant ydw i. Dwi'n ddarlledwr, dwi'n gweithio ar raglen Heno, S4C, o ddydd Llun i ddydd Gwener. A wedyn dwi'n darlledu rhaglen Galwad Cynnar ar Radio Cymru. Bob bore Sadwrn yn gynnar iawn rhwng 6:30 ac 8 o'r gloch. Dwi'n cofio yr union ddiwrnod ddaru mi glywed am Cerddon Ymlaen am y tro cyntaf erioed. Mae'n swyddfa ni fel rhaglen yn Galeri Caernarfon. Mae Rhys Meirion yn galw heibio'n gyson. A digwydd taro sgwrs efo'r Rhys. A Rhys yn sôn am y freuddwyd yma ganddo fo o gerdded o un pen i Gymru llall yn ymweld ar 3 maes awyr lle mae'r hofrenyddion. A dyma fi'n deitha fo, os di be Rhys, mae yna rhyw chwilent i mewn i mi ers blynyddoedd. Dwi ag awydd mawr i gerdded o un pen i Gymru i'r llall. A dyma Rhys yn dweud, wel, tita, ac fanno cychwynodd. Dwi falch iawn wrth edrych yn ôl. Siw bod fi ymysg yr 2 neu 3 cynta iddo fo gynnig, a dwi yn dal i ddim yn fraint eithriadol, bod fi wedi cael cyd-gerdded efo Rhys, iddo fo gynnig lle mi ar y daith gyntaf honno. A dyna sut digwyddodd, o'n i'n deud bron yn ddidaro, ti'n gwybod, wrth fynd heibio. Ie, dda efo ti. A dyma fe'n dweud, wel iawn, ti'n dod. A mae'r peth di tyfu o fanno, yndi. Wel, yn tydw i'n ffodus, dwi rhyw 1/4 awr, 20 munud o Anghartre, fan hyn ar lan, Llyn Cwellyn, dwi'n yr ardal lle gafodd yn had i eni ei fagu. Yr ardal yma'n arbennig iawn, ac os eithriadol at ynghalon ni. Mae Crib Nanlle i'r cyfeiriad draw Fancw, draw tuag at ardal lle ges i magu. Fan hyn, yn gwisgo ei chap praw yma, ond mae yno, mae'r Wyddfa. Yn aml iawn ddo i fan hyn mae llwybr Cwellyn yn cychwyn. Yn aml iawn ddo i fan hyn, mae bicio i gopa'r Wyddfa ac yn ôl. Ti'n bod, yma yng Nghymru, fel mae'r Rhys wedi dweud gymaint o weithiau, o'n i bai am y gwasanaeth yma, o'n i bai am y gwasanaeth ambulans awyr. Dwi'n gwybod, dwi'n adnabod o leia 3 os nad 4 o bobl, na fydda ddim yma heddiw. Allwn ni'n torri gair efo nhw. O'n i bai am y gwasanaeth gwych yma. Mae hynny'n cymell ac yn cadw rhywun i fynd. Os di'r mymryn bach dwi'n neud o gymorth i gadw'r gwasanaeth hwnnw ar gyfer pobl Cymru, wel, dwi'n teimlo bod wedi gwneud rhywbeth gwerth chweil am 1 wythnos o'r flwyddyn, beth bynnag.